Monsieur le ministre, le randzi djana masihu, ushelewa le tasi, enamna mndru yaonao, haswatan nda harumwa omdji wa ezi wa Moroni, ye hifadhwi yibaya kabisa, baadhwi ya mikabala, wadjau ngwa sécurisé haku haku omdji wa ezi wa Moroni, riandza ridjuwe, e zianzima zinu zilanda hupvi za bari, wafanyihao ndrongoo hama nda zinu. Ewa, yapvo handani ngamdjo mdjibizani watrangazi, nimbesheleni marahaba, nimshukurieni. Wadiho, mleo mdja mimi tsile na mpara. Sha mdjidja, mdje mdjuwe. Ndowe kama mzena ruma intsi, sha mfikiri yapvo fanya ndo mahadji. Sha ntsuamini ukaya izo mwambao, izo mwonao, kamdja paro ziona. Kadhali mashelezeni ukaya pvanu harumwa entsi yahatru ngapvo wade. Harumwa dunia wa corona, ikao ngapvo anzima zarengwa, ye lazima zistehilwa. Ndo nao. Mtru yoze masque zinu, pvanu mimi mana natowa ndapvo kanga mrogoo, ili shatsanya mshukurani mtsipanganyi. Ngapvo anzima za ukaya, wandru wastehi ze distance. Ro wontsi, ro harumwa magari. Iyo ntsu hamba djimbo mwishiye. Sha ngapvo acte zonesao uka, wandru wadjibali namna kataka. Ye montsi. Sha wadjau tsena, ngamdjuwao uka harumwa ye ntsi, ze ntsu ralawa nizo hudja. Zitrendwa zindji za kifudjari zidjiriwo. Ha? Trendwa ikao, ntsoma djana usiku. Mndru aparisiwa hiba mwana wa maha mili, akandza nda mrangani. Welewa? Kiyapvo, nanyi ngamdjuwao uka si le dhwamana ya hifadhwi no usalama harumwa entsi. Rentsi zeno wezo zidjende. Rentsi fa ila amba ina prévention. Enge kapvadjaka wandru mo ndziani bwana wala kapvadja parisiwa. Hawengi waparisiwa, esa yo uyo atsodjoka ulawa hata dahi. Sha parisiwa watsoka wande shikari wana rengwa. Donc, zila action za prévention. Ngamdjuwao ze ajali zindji ziliyo, wandru nda ubiyo magari, kazidjiriyo mo ndziani. Donc, zila contrôle ka normal, zifanyishihao. Mwono juzi, kamswabele dimanche juzi. Wandru waka hunu moto tsola. Moto gaga bwa, bwa tsobiro ndziani, tutabisha wandru wa moto, ani. Ila, anzima za hifadhwi wandru kazi, ajali juzi pvanu mwono. Wandru wafa zinu adjo mwamre moto ndani hatru. Ajali ya moto, kotsu tsi contrôler. Yapvo eka force yo ndziani. Ila yambwa dissuasion. Waviriliyao. Prévention ya hene maruko kandzo idjiri. Donc, kapvatsi ndrongoo spécial. Au ntsudjuwa kanyina ndrongoo muhimu tsa mdjuwe, ibindi kamdjuwa unu sha mimi sisi zila mesures za prévention, na ushinda ri waneno wade tsena ndrongoo. Harumwa le suala ilo wilo, hunu walio kinyume ne ziya Azali Assoumani, ngwaonesao ya ukaya, le 26, ikao yo maudu, coûte que coûte, ye rais wahe daula, ye mandat hahe ngehisao. Baadhwi ya wandru wapara ya ukaya ngwaparao wa Komori wasihe ho pareni, baadhwi ngwaparao ya ukaya wake wandru wabaki ho malahoni watsirohe hata. Donc, isababisha ngapvo terreur harumwa yentsi, surtout wandru ngwarongoa hakuu, ngapvo waonesao uka wandru wafanye stock, ngapvo waonesao ukaya attention, wandru, donc, harumwa zi affaire izo za maudu ikao mna shuhuli uwo. Maudu holiho, ndezi ambishihao, mna shuhuli, ngebidi wake maudu, engo djitamko dje, en tant que waziri wahe ye hifadhwi ya ndani. Ano, ndjo shangaya. Sha kapvatsi andja, kamndru ambia mndru kaule mba hindru ya, ende hale, hanso la hune achi hale, yego problème. Ha? Ntsu, anu kadjambo ka, ezindru zitsanu, ambeze mahule mwende mwayehe. Sha mndru na hule mba hindru, hanso la hune achi hale, yabo udziro lwa mba hindru. Ha? Kartsi wakati ula amba kantsi wale tabu zonda hule gaga gauye he. Sha amba undra hule aya we, abo ilo, le suala ilo, na mude wa use hamba. Arfana stokuza barindi. Ka mimi ntsina congélateur, mnikana hule makarto ya mabawa mnya, ngadjo wola. Kapvatsi udziro mlula mba indri hantsu da unihale, iyo kapvatsi hata contre si randzo ndo consommer, na mhule. Walewa? Donc, abo, ande wo, eka ukandza wo djabu djindru djina tsotsi nda ilo. Wewe udjo hula paquet ndraru nne ntsanu za madji, hantsu da, tsi nde namna iyo. Nge pvala mpaka ngapvo ndrongo. Udjo hula maguni mayili au dzima la ntsongole. Hantsu da wane, eh? Na pvala kuna kola ntsu ndzima, le guni lila. No kutsina shuhuli. Yapvo kapvatsi problème upande uhata, ondo kweli. Bon, maintenant, zo nakandza nimwambiye, madjamu ngamdjo niswamihi. Pvanu entsi inu, ninge dwa shari. Constitution tsaini bwana. Elewa. No constitution ikao ivotewa no Wakomori. Constitution ikao Wakomori waikubali. Ehe. Ke hapvo ngamtsudjo kwadjidja nikubali, bari wewe tosha, wamba uka, fasira kutu ke kutu indri. Ikidjandziwa pvanu. Ha? Pvanu, katswamba ndrongo, ura ziri zifikiriwo, karambo zandziwa pvanu. Ika zandziwa pvanu, izo mambao ya, iyo tsi problème. Sha ikidjandziwa pvanu, na mkerazi. Ha? Sijata problème mwenzi. Wananyasi wawambao ka opposition, wawe ka ngwandzao. Wana kweli ngwandzao na hamwe ne ntsi inu. Na wadjeni wangwe bula roke ntsu hadisi, eze ndao ndazi. Na risali eze. Eswenda, na ribadili. Sha hula djambe ka, akutu ya kutu na mdjomra rende da. Tsika iri walwe ho hadja hunu, kusikana udjonda iho. Tadjara kantsi ra mdenzi. Ngono. Donc, nyinyi watrangazadji, mtsidje mtwaro mwe ya indeni. Wotse ndo wale, mana ngosa le suala kabala rone majesha. Zila ndrongo normal. Esa situation normal. Uze ndziro ili ndo wale. Wandru ngo majeshi ngwandzo ngwapviriliyao. E parmi yaho wale ngwapviriliyao, wanu watsungo usu, wara wandru hitswa, izo kabizo mlo tsotsi nzo djao. Rentsi watsike, pvandru ngo yatsongeza wandru washinde wake, ha? Donc, warengwa mesures za prévention. Sha zinu mwambao zinu za he, constitution ika clair. No, amwende wandru président Azali, mandat yahe ika ya maha mitsanu. Harumwa sharia sha 2001. Wana retard. Shila shibadiliwa, shibadiliwa, shibadiliwa. 2010. Olewa? 2009. 2009. Ane mandat ika maha mine, 2009. Shafanya maha mitsanu, olewa? Donc, kapvatsi problème pvale. Ridja pvasa pvo badiliwa, tuke maha mitsanu. Ridja kadja timize mandat ila, nge shaha irantsi. Wono. Pvanu heli yambwa kama mafonctionnaire ngarilwao. Ha? Ne sirikali. Shidjo kao président Azali pvala nguyo mandat, kuwa kana mandat wa mitsanu hirantsi. Ha? Afanye mili yarantsi miraru. Nguyo ndo? Président Azali. Ah, nguyo ndo? Ha? Nguyo ndo e mandat. Ah, tsi namna ya usika nguyo mndru. Sha sacrifier, harantsi. Kadja timizi. Ngono? Akabla constitution ya nyumeni. Pvanu constitution ya nyumeni, nukana udjo wada mdjuma mami, ani, il faut, e mandat yinu ise, enge wake, ende irwaje. Monsieur le ministre. Sha mwandzo mdje mpunguze, kamna tso kani baraka. Monsieur le ministre, akandra tsitsatsaliane, maudu, baadhwi ya Wakomori, idjo kirika harumwa ezitswa zahao, sera yaheze. Voilà, ndjadjibu suala uzisa. Amba ukaya, ngapvo wandru amba uka, wandru watsirohe, watsidje Moroni, djao hau. Ah. Inu tsina zafanya Moroni, udja Moroni, djarende. Ha? Inu tsina zafanya Moroni, udja fanya Moroni, udjarende. Kutsi hazini Moroni. Ha? Kutsina mwamala, kutsi enshi Moroni, hunu ngodjo rende. Ok. Leo. Bwana. Amba watsirohe, katsi shida ze mndru atsirohe. Leo. Donc, ntsudjuwa, katsidjibu le swala la. Ah, wadjo muhazini, wadjo muhazini ngona harara, kudjwambia. Nambie mndru ale, aluna harara, tsu yamba, ambie kaka, katsu, na harara, katsu, lazima, ambie mtsi. Ah, dina nazungulia. Ah, mara, ntsi, pvanu journaliste. Yabo, iyo ni sana makatsi journaliste. Mana journaliste yeye, kanga bo ndro yo kaswiri, ama wanu gashi, amba, avumu amba katosha, amba cha. So nambiyo ka, Mmadi, nge hazini mara kadha, hamba ngena haraka na hazini, ili likuka. Voilà, donc, sha amba le suala la mdjali. Mtukufu. Ah, oui, oui. Elewa. Ngapvo baadhwi ya maranya ikao ma fonctionnaire wa daula, ngwauzisao ya ukaya pvanu le 26 kapvadjoka baya. Endo. Basi tisihe. Ah, yo maranya ikao ngwazamba ngarishiyao. Endo. Ngarishiyao. Mabangweni no amuze place. E place nda yendo tso yendo. Ngeno nyangu. Ngaridjo, amdjo djibu le suala. Wallahi, mwambie kaona beka abudu. Rika wa badjana. Abaro kadha. Amdjo djibu ele, nuhambie zo, djo ndo mwambie. Sha, tsuna bia mbela we. Waziri, mndru ngono hama, atsi uzenesa pvanu kaya mwamba inu prévention, sha zindrongo kao kadja paro djiri harumwa entsi yatru inu, ukaya magari, yado undulwa hata zilo moni, wandru wado djuwa eka pvanu yapvaza hindrini, hau shungo hindrini, mndru kasoneka mtsi uhara holiho ndizo, daula haki wazambao, wanu opposition wazambao, kamtsi wahara. Mi ntswelewa, we mtrangazadji, sha ngwambo ndrongo wakati ntswelewa. Gari lazima, ne force de l'ordre, wafanya brigade, indi police route. Wazia, wajua, wambaka ubu, warudu, rangalie. Ase mal arrière, mara, aha. Yo mndru kamula moteur, mndru mal arrière. Ha? Nge wewe, en tant que journaliste, Abderemane RCM 13. Ha? Randzi utsulo Komori pvanu. Djana nda wakaona ka gari, lo uzilwa ne polisi wa bodi woni bora ngali. Djana, djana randzi ulo pvanu. Halafu baka udja paro ziona, kamratsi, virtuel, lani mwe kamaratsi, kana. Eka kapvatsi voti zo kazikaya. Ashe, amdjo wale ni exemple. Amushiye, ntsumkaza ndrabo, wani anzo na be, wale mana hamba be simu, amdjo be simu, mndru pvanu. Juzi, Maître Moussef, avocat assermenté. Il y a 4 semaines, anipara 2 heures du matin. Pvanu, yo tsi la, tsi djana, juzi, 3 heures, 2 heures du matin anipara. Waziri, fikiri kantsi na ujuzi sahi. Pvanu kudjala la, wasiazi. Pvanu tsi zo pvanu ne force, halafu, amba ni ubwele gari, on dit, c'est, basi, yo normal. Yo tsi djana, yo na 1 mois, 2 mois. Halafu wewe ngwadjo unambie ukaya, kudja paro ziona, kudja paro na mapolisi ondziani. Wa réguler circulation. Kamdja paro na kamrantsi wa kambaraka. Waziri, Ah, na irazi, ile ndo wane babi yo. Kana ribo dere, kama bando ngoma, be, mtu naba, kardja paro ziona, kudja paro na jeshi ondziani. Randzi ntso corona hadja inu. Henu usiku. Ngwa ondziani, wa mozindoni. Henu usiku. Hale ko, couvre-feu yaka 20 heures. 7 heures et demie déjà ngwa ondziani. Kamdja paro waona. Wo kaya, sha kwadja paro fuye, omoni. Hayi. Kudo soka jizi watsindzwa mndru. Mselewa. Pvanu mwandzo rifanye. Waziri, kwanza, amba mkali baraka. Ka kutsokora sha ngapvo mouvement ya panique ikao nge développé yaho petit à petit harumwa ye capitale yahe she isiwa sha Ndzuwani Mtsamdu. Eka handza ridjuwe. Mouvement hindri? Mouvement ya panique, c'est-à-dire wandru warohao, mabita ngwarohao, ngwatrawao, ngwendao harumwa ze régions les plus reculées. Yahe région, yahe she isiwa. Wandru hindri? Ye ma citoyens wa Mtsamdu. Wakazi wa Mtsamdu. Wakazi wa Mtsamdu. Wenda waenshi iho. Naam? Wenda, wandru wa Mtsamdu wenda waenshi iho midjini iho. Wa bouger wenda harumwa ze régions reculées. Wanu mi amwelewa, mwandzo nelewa, wandru mdja udjibu ndo. Naam. Wandru waroha Mtsamdu. Wendao midjini. Wandru wa kwenshi Mtsamdu. Wandru wa kwenshi Mtsamdu. Halafu wenda waenshi msiruni. Kwatsuzi msiruni, ngwendao harumwa ze régions za hule. Ze régions za hule, ngodo ya shohado. Maze famille zahao, sha rika handza ni haya, pvoko enshi Mtsamdu, kada heli. Waziri wahe ze habari za ndani, yadhwaminishiwa usalama ne amani yahe ntsi. Ye ndrongoo hama ndizo, ngodjo modje, na pvo ngoneso wanu kaya, kapvatsi harara, kapvatsi hata problème. Na ika ridjo andza rangaliye tsena, harumwa ila hunu Ngazidja, rilio, rika andza rangaliye ila hawa ikao yo uvuma harumwa i capitale ya Moroni. Hundra leo pvo tasi, i change parce que ngapvo wandru ngwao washashi, magari ngaruleo hashashi, zihazi ngizo faible, ngapvo. Uri hakikisho wanu ka kweli, kapvatsi problème. Mimi, nzo nambiye mwana Alfadjiri. Tsikarita djaba sayinu, wansi wa kiparti. Ebo djona upvira uhudja. Tsikapvia nipvire Dzahani hata Itsandra mdjini ndje hunu. Ya embouteillage. Mfumana mkano wira ho shashi. Ese utsona izo awenji. Tsika wira hundzani ula wantsi. Zinu amba kaye hawa ibadili ya c'est normal nga umayingu. Tamatere akausi, tsidjao. Yapvo yoni mili, yapvo si, kani sina bema pvwake mayingu. Sina bema pvwake matere. Kamrantsi. Ntsudjuwa heli wa Ndzuwani. Zinu za usu Ndzuwani, kera, wanu, mwandzo mndru ya kishimtsamu, yadjiriwa yende yaone wanduzahe, yaone yake wanduzahe. Ha? Yapvo dziro. Nge juzi raka udja rifuswade, ili kudja ni gaga kaka mundziani hunu, mndru ka u rentre, ipvala pvwaka problème. Donc, namkeradhi, mimi ngambuka, kapvatsi ndrongo particulier. Pvanu maudu le 26, yo sawa na siku normal. E différence ilo ndo kaya président Azali, kudjafanya bilan ya ze 2 ans anniversaire ya manda. Djeli ko gouverneur hafanya leo. Kamdjaka iyo. Wanu, yende pvanu ngo nidjuwao. Zadunga apvo, zindza kanu waruhao kudjana mamiro nde mabisi ya magarta wao, hama Kongo juzi we volcan ya le dzaha la fuwa hula Kongo, ha, Goma, wandru waka utawo mdji. Iyo nda djurishangaza. Sha wandru wa neze djama zao, it's problem. Donc, nyinyi, namtsoka madami, makinisho wandru. Subiri, kapvatsi problème harumwa entsi, kapvatsi. Yandzo atre balbala, ya affaire ya. Sha mndru rake suri kasika na fana bêtise. Pande wu. Sina dhwamana, amani usalama hentsi. E politiki mbali, sha zi hazi mbali. Elewa? Ah, ouais. Monsieur le ministre, pvanu Ha mwiso. Ha mwiso. Wala ma ha mwiso. Haukaya rike ma clair mbapvi, haukaya e situation ye namna iliyo, en réalité, he namna ze terreur, ne namna wandru wambao, lazima wa Komori wakiwahara. Sha situation, question ketsi yapvo, ndrongo hama nda zinu. Ikao ngazambwao hinu wakati, ye date ya wandru ngwalindao maudu. Wandru wadjuwe, ka izo wahamba ngwadjo riadzi, wamba ukaya maudu, ngamsomo ntsi ya harumwa yezi. Donc, mimi suala langu ngiyo pvanu. Wakati izo udjo udjiri harumwa ye mabavu, wadubiswa miri ho pareni, magaya ho pareni, à part ya Moroni, ye mshindi, ngam maîtriser o situation hama ndiyo, hau nganyina azma za ndrongo hama ndizo, mabareni, ho midjini, ho mahalani ka wakati udjo udubiswa magongo, hau minazi, hau tsidji hindru pareni. Ye, tsi wambia ukaya, sha maîtriser ndrongo hama nda izo. Ye wandru kama ngwe miri udja warambia. Halafu le wadja warambia ka rungu, warambia ka mtsi ngwe, halafu le ka maîtriser. Elewa. Sha uko arilaha, uko wamba. Pvanu ndjudjo nambe. Wandru ngwe miri ngwarendo nayi. Kangalo mwangamiza ulanga. Elewa. Wanu wadubo tale bwe ne wango, ne bazenzi. Ndru narengeza mana zahe. Yo mwambioni. Na mwambiye tosha. Mwaloi, wadje mwadjoba. Elewa. Sha mndru atsike hula. Adaba, na mwende wafanye djao, mndru nadje. Pvanu tosha mndru wazuka wala afanya mpango wa ungwa mndru mhono, hata wende zahe wakumlo. Nyinga mndru waza. Ha? Undu mwandzo mwishili. Au ndo wandzo mbe ndrongo tsamba ze ndrongo za kamrantsi. Donc, pvanu, ngarindo mbio, ribeke zenzi. Apvo ngarimbo ngondo atsimenya. Zenzi ngazifanyiwa. Asaro apvanu ndo nda ambugo 65 minutes ngwaswili. Mitsamihuli, 10 minutes ngwaswili. Ngarimbo atamba djina tahula, welewa. Donc, ritsidje rimenye izo ndo tsufanya. C'est très important. Iza pvili. Inyoka ngarisomo ntsi. Oh. Ngarisomo ntsi dje. Parce que mswelewa. Emi ngapvo biro hunu, ngasi hunu, matatizo. Irani si. Elewa. Sha mwa, ye ngarisomo ntsi namnadje. Donc, hindru djuko tsonza risema ntsi. Ko ra i constitution yamba. Tsi zamba ndo mdjo zamba tsena. Reda Azali, mri mvoti, mandat ya maha mitsanu. Ntsi ndo wima, Mwenyezi Mungu ndo mdjuwa. Sha sisi rivoti manda mitsanu, maudu ngarisheriyo maha wa pvili. Iko tsi shamba kabo maudu ngarisheriyo, tsi kapvatsi président, kapvatsi sirikali. Elewa? Non. Arike ma clair. Halafu Wakomori, kapvatsi, nami utsamba ka Wakomori wana harara. Nami Mkomori, mana mi ndjadjiliwa wandru pvanu, wadjamba kama ngasina harara, kandzo rihifadhi, ami ndjadju. Yinyi ndo wandzo mtriye ye virus iyo. Waona? Hauna mi kwadja délégation idja huona baka ngasina harara. Mana we hamba kari ka mwandru hazi, wa irini ma fonctionnaire, sha katsuta baka ndo. Na mi tsi mamba maître Moussa Fadjandju, le gari langu ngalundulwa, wala mna gari wa rujwa heo. Tsi mamba, yo tsi problème, c'est normal, zo contrôle za routine. Donc, na mkaradhi, rikubaliane. Sha izo nandzo na. Sisi, mimi ndjavotewa. Mimi tsina mimi. Président Azali yavotewa. Waona? Kapvatsi namna ridjo uelewa. Kandru mabani hatru. Hawa hatru. Kwa mimi mwanashe wao. Kwadja samba ka djuha uro, halafu nikubali ndjuha ndro, djo kiri nda. Amdjo djuha ndro, hawa mashari. Sha utsuka ga ja, kerandi bu, gashi. Wewe, kuna ukubali jamba ka roha, mu journaliste wa. Bari je mwandzo roha. Tsi lelilo. Halafu, ngo tsanza na mimi kubali bari je mwandzo. Mesha raka jam, kamrantsi. Bon, abo mimi ya mbeshe ni marahaba wanama. Ndema habili amani harumwa entsi. Mretsu taze virus. Na kapvatsi problème. Ika muna wandru ngwa wendji wa hula ule, le gashi, na si normal. Ngwa wendji. Walewa. Ika ya, kapvatsi yondo pvanu walo bousculade le gashi. Sha ze ndrongo izo normal. Asa harumwa situation normale, hein? Ili ntsi djamba ke situation ngiyo sous contrôle, asa harumwa situation normale. Leo. Donc, kapvatsi hebe hebe na gagaga, na leze dua, rikamo sana. Parce que pvanu, inandzo pare baya. Umonao zilo iza ka Israeli, wandru mangapvi wa. Ngamwonao yimo. Na mdjesa mwenye pvanu wade mze miziri wano, nze ni ula langwa ila prévention. Kapvatsi ndi nesa ma situation normale. Ok. Marahaba. Tuelewana? Marahaba. Ok, merci.